Дами и господа, този поздрав е специално направен от Боше Джамбаза и неговото семейство специално за Шоке Джамбаза. За най-добрия взлат на Ямбол, за Джамбаза, оригинал от Боше Джамбаза. Шоке Джамбаза Итало, леско семейство од златна Ямбол, поздрав керава ме дадеске. О Шокеске, о Боже, о Джамбази, кај си леско, прожден ден, ромален, ми фамилија, Бог долар, мастарен, тумаре мосте, Будбари, фамилија, Бог долар, капабарав тувен, вали грми на Шоке Джамбаза, пак му врми, ефтино купува, ефтино продава, викнели од Северна и Јужна Българија. Лекси си барувала со Джамбази, онај баро, Анди златна Ямбол. Ефтино лео, ефтино бикнел, сичку сам, пусти ги насам. Се издигна, има жена, къща палат и најкрасивите деца. Шонен со вакерова, да си пераве на ме даде о Шоке Джамбаза.